I'd like to thank you for listening to this short message. Ndikufuna ndikuthokozeni inu chifukwa chakutenga nthawi yanu kuti mukamvetsere uthenga wa ufupi uwu. I'd like to share with you the gospel message. Inetu ndikufuna ndigawane nanu inu uthenga wabwino. The gospel is unlike any other message found on planet Earth. Mukudziwa uthenga wabwinotu ndi uthenga umene ndosiyana pa mauthenga onse amene amapezeka pa dziko lino lapansi. It is a message from God himself for every man, woman, boy and girl. Ndi uthenga ochokera kwa Mulungutu mwini waketu ndipo ukupitatu kwa munthu wina aliyense, mnyamata wina aliyense, mtsikana aliyense, wina aliyense pa dziko lapansi. On every continent and in every country. Komanso tu anthu uthenga umene ukupitatu ku maiko onse a dziko lapansi. I would like to read just one verse from God's word, the Bible. Ine ndikufuna ndiwerenge verse limodzi kuchokeratu mawu a Mulungu, Bible. It's found in the New Testament in Acts chapter 4 verse 12. Ndipo tu verse limene likupezekatu mu chipangano chatsopano tu machitidwe chapter cha 4 ndime ya 12. It says, "Neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved." Ndipo verse limene likunena kuti ndipo palibe chipulumutso mwa wina yense, pakuti palibe dzina lina pansi pa thambo lakumwamba lopatsidwa kwa anthu limene tiyenera kupulumutsidwa nalo. The section of the Bible that this verse is found in is after Jesus Christ, God's only Son, has died and risen again. Gawo tu mu Bible limene likupezeka verse limene litu inali nthawi imene Yesu Khristu mwana wa Mulungu anali atafa kale ndipo atapita kale kumwamba. Jesus Christ has gone back to heaven. Ndi Yesu Khristu apita kale kumwamba. Peter stands to speak to religious men and he tells them with authority that there is no salvation in any other but Christ himself. Ndi Petro tu anayimatu ndi ulamuliro ndipo anayambatu kumfotokozera munthu amene kunena kuti palibe nsoti chipulumutso pa dzina lina koma mu dzina limeneli. There are many religions in the world, many religions under heaven. Inu mukudziwa tu pa dziko lapansi tu pali zipembedzo zosiyana-siyana. In different parts of the earth, there are different religions. Ndiponso tu m'madera osiyana-siyana a dziko lapansi linonso muli zipembedzo tu zochuluka zosiyana-siyana. And perhaps tonight in this video, I'm speaking to some very religious people. Ndiye tumene kutheka tu madzulo ano tu mukanema uyu tu ine ndikulankhula tu kwa anthu amene tu ndi achipembedzo kwambiri. But this verse tells us that salvation is not found in religion. Koma verse limene litu likutiuza ife kunena kuti chipulumutso sichikupezeka tu mu chipembedzo. It is only found in Jesus Christ alone. Chipulumutso chimenechi chikupezeka tu mwa Yesu Khristu yekha basi. The question might be asked then, why Jesus Christ? Ndiye funso tu mwina likhoza kufunsidwa kwambiri kuti nanga nchifukwa chani chipulumutso chikupezeka mwa Yesu Khristu? Well, Jesus Christ was the only perfect man to ever live on earth. Mukudziwa inu Yesu Khristu tu ndi munthu yekhayo tu wangwiro amene anakhala pa nkhope ino ya dziko lapansi. All other men and women have sinned, including you and me. Onse azimayi ndi azibambo amene akhala pa dziko lapansi kuphatikizapo inuyo komanso ineyo anachimwa ndipo amachimwa. Sin has affected us all, and we see its effects all around us. Inu mukudziwa uchimo tu watikhudza ife tonse ndipo timawo tikuona zotsatira za uchimo zimene zimatizungulira. Lies and greed. Mabodza komanso umbombo. Drunkenness and murder. Komanso kuledzera uchidako umbiyang'ambe komanso zokuphayipha. Sin comes in many forms, just to name a few. Ndipo tu uchimo tu umabwera tu mu njira zosiyana-siyana ndipo apatangofotokoza zochepa zokha. But Jesus Christ, God's Son, never sinned, not even once. Koma Yesu Khristu mwana wa Mulungu iye tu sanachimwe ngakhale kamodzi kokha. Yet despite this, God allowed him to be taken and to be crucified. Ndetu ngakhale tu zimenezi zinakhala chonchi koma Mulungu anamulola iye kuti agwidwe ndipo apite akapachikidwe. To bear in his own body our sins on the tree. Kuti tu akatero akasenze tu mthupi lake tu machimo athu. Also the reason that salvation is only found in Jesus Christ. Ndipo tu pali tu chifukwa tu chimene chipulumutso tu chikupezekeratu mwa Yesu Khristu yekha basi. Is that verse 10 of chapter 4 of Acts tells us. Ndiye pa verse limene la chapter 4 tu
pa verse yake ya 12 pa buku la Machitidwe, that God has raised him from the dead. tikunena kuti Mulungutu anamuukitsa iye kwa akufa. Death couldn't hold him, and resurrection is the only logical explanation to an empty tomb. Ndetu imfatu sikanatatu kumutchingira iye m'manda, koma chiukitsotu ndetu ndi kufotokoza komveka bwinotu chifukwa manda anali apululu iye atawukamo mulibemo. The religions of earth cannot save anyone because they're based on the teachings of dead men. Mukudziwa inu zipembedzo zonsetu za dziko lapansi sizingapulumutse wina aliyense chifukwa zimakhazikikatu pa anthu amene ndi akufa, amene mafupa awo ali m'manda. In contrast, Jesus Christ is alive today. Komatu pakusiyanitsa Yesu Khristu ali moyo mu tsiku la lero. After paying the great price for sins not his own at the cross. Iyetu atalipiratu mtengo waukulu kwambiri wa uchimo pa mtanda paja. God laid on him sin so that we could go free. Ndetu Mulungutu anatengatu pa iye ndikuyikapo uchimo kuti ifetu tikhoza kumasulidwa. He can offer you salvation from your sin today because he's alive. Iyetu akonza kupatsani inu chipulumutsotu kupulumutsidwa kuchokera ku uchimo wanu chifukwa iye ndi wamoyo. My question for you is, have you trusted in him alone? Nde funso langa kwa inu, kodi inu pa chipulumutso chanu mwamukhulupirira iye yekha basi? Or are you still trusting in your own religious works? Kapena inu mukukhulupirirabe tu ntchito tu za chipembedzo chanu kapena za mipingo yanu? There is only salvation found in him. Palitu chipulumutsotu chimene chikupezeka pa iye yekha basi. Does your salvation rest in him alone? Thank you. Kodi inu chipulumutso chanu chimakhazikika kapena chinagona pa iye yekha basi? Thank you for listening. Zikomo kwambiri chifukwa cha kutenga nthawi yanu kumvetsera.